Mae'n anoddach I sefyll allan yn illa rhywle fatha Manchester, Llundain, achos mae 'na gymaint o hogiau'n neud o. I would just be another black boy doing rap, do you know what I mean? Enw I Mae Sage Todz, dwi'n byw yn Penygroes a dwi'n neud gerddoriaeth. Mae'r ardal yma 'di dylanwadu ar cerddoriaeth fi drwy brofiadau fi. Mewn ffyrdd da a ffyrdd drwg hefyd, o'n i'n gallu gweld y gap o rhan does am lot o bobl yn rapio yn y Cymraeg. Iaith di iaith, ar diwedd dydd mae'n ffordd o cysylltu a mae'n ffordd o communicate efo pobl. Ac yna beth sy'n dod yn naturiol I chdi. Ti'n mwyn gorfod fod defnyddio fatha standard tygau Cymraeg, ti'n mwyn gorfod neud yn byd fel just siaradau iaith dy hun mewn pethau ti'n neud yn barod. Advice fi pobl ifanc sy'n eisiau mynd I mewn I cerddoriaeth ydy chwilio am rhyw fath o mentorship, achos mae pethau ar gael, di just pobl ddim yn gwybod, so gofyn llwyth o cwestiynau o rhan mae 'na pobl PRS sy'n industry cerddoriaeth rownd fama. Yn mis yma, October 27th yn Millennium Centre yn Caerdydd, supportio Marino a legend grime o'r enw DWE. So, fydd hwnna'n gig pwysig, so dewch drwad.